1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, ang KBP, Philippine Standard Time, halay sa Pag-asa, alas 5:01 nin pagkahapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin Kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangaran kang Newsbase Mega Force Patrol asin kan Technical Department. Ako pan sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Inutuntan dispatchos kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Pading Jim, marhay na hapon. Please go ahead na. Bawal na sa Piodoran ang pagbalintoy bilang CR sa mga sapa o salog o sa tumbang batag dahilan sa may programa ngunyan ang lokal na gobyerno kan Piodoran sa pakipagtabangan sa mga barangay ang katuyahan gabos na may harong dapat may sadiring kubita. Ang proyektong Upland Libreng Kubita, libre talaga ang mga ini na ipigtatao, CR, simento, o toilet bowl, tubo, kung saan bahala naman ang mga matatawan kaini na magpagibo sa saindang harong, kung kaya piglalauman na sa ngunyan, sa ngaranin sanitasyon, dahil nanin mga magsi-CR sa mga maawot sa mga pigbubulusan ng tubig sa pagsabing an LGU may proyekto para masigurong gabos na mga kaharungan sa mga barangay sa Piodoran, iguananin sa diring mga kubeta. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jim. Mientras tanto, diretso kita kan informasyon halik dyan sa luwas sa lado lokal. Nasa linya pa ang Mega Force Patrol. Si Angel Mustasa. Angel, good afternoon. Go ahead. Ipinangapudan ni Dr. Gladys Demdam Scote and Medical Officer 5 as in Local Health Support Division Chief kan Department of Health, Bicol Center for Health Development ang pagtatabangan kan Gobyerno Nasyonal as in lambang mga lokal na gobyerno para sa pagbaba kan mga programa as in serbisyo medikal sa mga hararayong lugar sa Bicol Region. Ini matapos na magluwas sa ginibong National Demographic and Health Survey kan Philippine Statistics Authority Bicol na nasa 84% kan mga Bicolano na may edad 12 sa good 23 anyos and fully immunized with basic antigen as in 66% sana and fully vaccinated basado man sa schedule na ipigtalaan kan gobyerno. Sinabi ni Dr. Escoto na dapat na mapakusog asin makapadagos man ang pagtataon ng edukasyon manungon sa importansya kan pagbabakuna, pagtaon ng mental health support, incentives sa mga underserved asin unserved communities. Tinauwanin doon ni Scotto na kada delay sa pagbisita sa mga health facilities kan mga ina, kaibahan na sa inang mga aki, ang mga miss vaccine, undernourished na mga aki, preventable maternal death, and bako sarong health failure, kundi sarong collective failure, pagpalyar kan sistema, priorities, as in governance, kung kaya dapat na maghiro nin atab, magkaigwanin mas mataling pag-gobyerno, as in gibuho na nasa sentro, ang mga ina, as in aki, para sa pagtalubo. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel. Dagdagan tapaan detalyes muna kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya pa ang Mega Force Patrol. Si Pading Jomar, Bien Pading Jomar, marhay na hapon. Please go ahead na. Nakatalaan na tauan kan sanggunian panglungsod kan tabako nin authority si Mayor Ray Bragais na maglaog sa sarong use of track agreement entre sa lokal na gobyerno kan tabako asin sa Department of Agriculture Regional Office number 5. Ini igwang koneksyon sa pinagaplano kan tabako
Philippine National Police na magbuktak nin SIPAC o Community Police Assistance Center sa Barangay Buwang kung saan ang target na lokasyon iyo ang pagsadiri kan Department of Agriculture duman mismo sa intersection kan pasiring sa Mayon Skyline Park asin digdi sa kantukan Barangay Buwang. Susog kay Kirby Bragais, ang designadong Public Information Officer kan lokal na gobyerno kan Tabaco na aprobado na sa committee level ini asin nakatalaan na sanang ipasar sa sa regular na sesyon kan sanggunian panglungsod kan Tabaco. Katuyuan kay ni na itong dilapidated na edifisyo duman sa daga kan Department of Agriculture iyuan mapagamit sa lokal na gobyerno kan Tabaco, particularmente sa Tabaco PNP, kung saan nakatalaan ining pakarayon, i-refurbish asin i-improve kan lokal na gobyerno para gibuo na SIPAC. Kaya ba man sa suwestyon, iyo ang pagbuktak man sa lugar nin mga public comfort rooms na magagamit kan mga tao na mapasiriring duman sa taas kan Mayon Skyline Park. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Thank you so much sa kumpadreng Jomar Hali dyan sa Premier Distrito kan Albay. Mientras tanto sa detalyes kan Bareta Salado Nacional, buluntad na nagsuko sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG si Senador Jingoy Estrada may koneksyon sa ipinaluwas na mandamiento de aresto na daining piyansa laban sa iya kan Sandigan Bayan para sa kasong plunder. Bago matapos ang sayang press conference kunyan aldaw, ipinahayag kan senador na I will be proceeding now to the CIDG to voluntarily surrender myself. Sa nasabing press con, pinag-unambitan man na Estrada na dai siya mahagad nin Senate custody asin preparadong defensahan an sa diri sa korte. Ipinagduon pa kan senador na daing basihan ang mga akusasyones laban sa iya asin preparadong hampangon ang proseso kan lay. Dagdag pa niya naman tinido siyang parte kan majority block asin dai mapadara sa anuman na panggigipit. Si Estrada nahampang sa kasong plunder na kantidad ni 573 milyones de pesos sa kasong isinaangat sa iya sa ombudsman. Ipinaluwas ang mandamiento de aresto ngunya na aldaw maski pa nagpasar nin omnibus motions ang sa iyang mga abogado tanganing mapugulan ini. Sa katakod pang Bareta, ipinahayag ni Senador Jingoy Estrada na nagtaon na siya ning direktiba sa Senate Secretary na i-hold na ang sayang sweldo sagkod piglilinig niya ang sayang pangaran may koneksyon sa flood control scandal. Sa press conference, sinabi niyang personal niya ining desisyon tangani ipahiling sa mga Pilipino na dahil siyang intensyon na makinabang sa fundo kan Pilipinas. Ang pahayag kasunod kan pagpapaluwas kan Sandigan Bayan 5th Division ning mandamiento de aresto kontra sa iya ngunya na Lunes para sa daing piyansang kasong plunder. Magiromduman na nainot naman na nagtao ning piyansa ang senador para sa saruman na kasong graft. Sa iba pang detalyas kan Bareta, magkakaigwa ning dakulang rollback sa presyo ng petrolyo sa aga Hunyo 2. Sigun sa Departamento de Enerhiya, pigrekomendar ang minimum, gusto sabihin pinakababa, mapuon sa 4 pesos 76 centimos o higit pa kada litro nin gasolina, mantang 9 pesos 26 centimos naman ang bawas sa diesel. Mababa man ang presyo kan kerosina sa 10 pesos 86 centimos kada litro. Mientras nasa record kan ahensya, nasa 45.97 aldaw ang kabilugan ng supply ng petrolyo sa Pilipinas. Nairehistro man ang 47.10 dias para sa gasolina, 44.36 na aldaw para man sa krudo, asin 143.64 dias para sa kerosina. Nakaluwas na sa teritoryo kang Pilipinas ang bagyong Domeng ngunya na aldaw Hunyo 1.
Sigun sa pag-asa, nagluwas ang bagyo na may international na pangaran, Jiang Mi, kasubagong alas 11:30 nin pagkaudto. Bago ini naghali sa teritoryo kang Pilipinas, nagluya ang bagyo mantan naghiro panorte sa Okinawa, Japan. Ultimong nahiling ang sentro kan mata kan bagyo sa distansyang 710 kilometro norte-este kan Itbayat, Batanes. Dara kainian kusog kan paros na 100 kilometro kada ora, asin duros na minaabot man sa 150 kilometro por ora. Tinaawan doon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dapat na personal na mag-atindir sa mga sesyones sa Senado sa Senador Ronald Bato de la Rosa kung gusto nindang makaboto sa mga importanteng isyu. Sigun kay Presidente Marcos na dati man na senador, day dapat tugutan na makaboto ang sarong senador na may mandamiento de aresto kung bako ini pisikal na yaon sa Senado. Kung handa na magduman sa Senado si De La Rosa para makaboto sa pagsalida kan liderato, apisar kan mga peligro, iyon magkakandigo sa nana personal ining mag-atender sa plenaryo. Tinaawan doon kang presidente na haloy ng tradisyon sa Senado na kinakaipuhan na sa plenaryo pisikalmente ang sarong senador tanganing makapagboto. Pinagkonfirmar kan Criminal Investigation and Detection Group o CIDG na may lead o impormasyon na sinda manungod sa posibleng lokasyon ni Senador Ronald Bato de la Rosa, alagad padagos pa ining pinagbiberifika kan mga otoridades. Sa sarong press briefing sa Campo Crame ngunyan Aldao, sinabi ni CIDG Director Major General Robert Alexander Morico II na parte kan sa inang operasyon ang paghanap sa senador na may na mandamiento de aresto hali sa International Criminal Court dahilan sa naging papel kaini sa kampanya kontra droga kan Administrasyong Duterte. Sigun pa sa opisyal, kaibanan sa indang investigasyon ang pagmidbid sa mga personang posibleng nagtabang kay De La Rosa tanganing makadulag sa mga otoridades. Babultan detalyes kan mga bareta, pakaliis kan nagkapirang pagirumdom. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Balikan tan detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, sagkod na sanang alas 7 ngunyan na banggi ang plasong ipigtao kan Senado kay Vice Presidente Sara Duterte tanganing isubitir ang sa iyang formal na mga kasimbagan sa articles of impeachment na ipinagsaangat laban sa iya.
Sa ipinaluwas na notisya kan Senado, sinabi ni Senate Secretary Jose Luis Montales na pwedeng isumitir kan Vice Presidente ang sayang kasimbagan pun kasubagong agang alas 8 sa taod alas 7 nin bangi personal man o sa paagi nin email. Bilang preparasyon sa posibleng personal na pagsumitir nin dokumentos, piglimitaran kan Senado ang access sa nakaperang parte kan edifisyo para malikayan ang kariribukan asin pagsurusoan kang media. Segun sa advisory, solamente mga otorisadong opisyal kan impeachment court asin mga members kan legal team kan Vice Presidente ang tutugutan na makalaog sa opisina kan Secretary General o kaya Senate Secretary sa ika-6 na eskalon kung saan aakuon asin ipoproseso ang nasabing dokumentos. Ipinaliwanag man kan Senado na kaipuhanan ang nasabing lakdang dahil sa limitadong espasyo sa laog ng edifisyo asin sa piglalauman na dakol na media personnel ang makover sa pagsumitir kan simbag ni Duterte. Mentras na pinahimutikan ni Senate President Alan Peter Cayetano ang mga aligasyon na may kinaraman sa impeachment trial, ang propestong amyenda sa Senate rules may kinaraman sa remote participation kan mga senadores. Siniguro man kan legal team ni Duterte na masimbag sina para sa itinalaan na plaso sa pagsumitir kan sa indang simbag sa impeachment complaint. Sa katakod pang bareta, kaipuhanan na magpadagos ang impeachment trial laban kay Vice Presidente Sara Duterte dahilan ta makakatabang ini sa mga Pilipino, partikular na sa mga botantes kung kwalifikado ining maging presidente o dai. Ini ang pahayag ni House Lead Prosecutor asin Batangas Representative Jervil Luistro kanaputon sa press conference kunyan aldaw sa Kamara kung pugol ni Duterte ang mga pinaghanap kan mga Pilipino dahil sa padagos kaining pagingenot sa presidential surveys. Si Duterte inakusara na nagwaldas nin 612.5 milyones de pesos na confidential funds kan opisina kan Vice Presidente asin Departamento de Edukasyon asin nanuhol pa sa mga opisyales kan nasabing ahensya kan edukasyon. Affair kaini dakulman na beses na pigpatakot ni Duterte ang buhay ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. poon kan magkasiblag na andalan kan mga ini matapos ang sa indang tandem kan 2022 na eleksyon. Uminabot man sa 4.4 bilyones de pesos ang kwartang naglaog sa iyang bank accounts kaibanan ang sa iyang mister na si abogado Man Scarpio poon kan taon 2006 na dai ipinagdeklarar sa iyang Statement of Assets and Liabilities and Net Worth o SALN. Dahilan kay ni ipinagdoon ni Luistro na dakulang bagay na madagos ang impeachment case tanganing magkaigwaning oportunidad si Duterte na masimbag ang mga aligasyones. Mientras tanto, nagpaluwas ning sobina ang National Bureau of Investigation kontra kay suspendinong Senate Sergeant at Arms Retired General Mau Aplaska asin tulupang individual kasabay ang tiyon asing sarong staff ni Senador Robin Padilla. Sigun kay NBI Director Melvin Matibag, gunyan aldaw parte ini kan nagpapadagos na investigasyon en koneksyon sa paghali ni Senador Ronald Bato de la Rosa sa Senado kan Mayo 14 pirang oras matapos ang insidente ning purutukan sa laog kan Senado. Kasabay sa mga ipigpapaapod kan NBI sinda o kaya ipinaapod sinda Virgilio Carino, tiyoon ni Senador Padilla, Jean Robles, Deputy Chief of Staff kan Senador, asin Pasay City Police Chief Cornel Joselito de Sesto. Pinaglalauman man kan NBI na mahampang ang mga individual sa ahensya ngunyan na semana. Pinahimutikan ni Senador Robin Padilla ang mga akusasyon na siya sarong traidor dahilan sa sayang makusog na paninindugan laban sa pakikiaram kan mga dayuhan sa nasyon. Tinauan niya ning doon na sa iyang posisyon bako pagprotehir sa sisay man na personalidad alagad pagprometer kan derechos kan Pilipinas na imaniharan sa diri kaining namamanwaan sa irarom kan sa diring mga leyes asin institusyones.
Paglilinaw pa ni Padilla, daing koneksyon sa impeachment proceedings ang naging pagbabago sa liderato kan Senado. Dagdag pa kaini na ang naging pagbabago sa liderato may koneksyon sa kamautan na makausog o kaya mag-abante na ang Blue Ribbon Committee asin maibusol ang mga investigasyon na pinaghahagad kan publiko. Idinuon pa kan senador na ang sayang paninindugan nakabase sa pagpadaba sa Pilipinas asin pagrespetar sa sakripisyo kan mga Pilipino asin bang sa moro na nagbuwis nin buhay para sa katalingkasan kang nasyon. Sa iba pang bareta, pinagkakarkulong 1,400 na pidaso nin mga tuulang nin tawo ang na-recover sa Taal Lake bilang parte kan investigasyon sa kaso kan mga nawawarang parabulang sigon sa Philippine National Police. Sigon kay PNP Forensic Group Director Police Colonel Pierre Paul Carpio, nakuha ini sa ginibong 134 Disaster Victim Identification Operations poon pa kan bulan ning Hulyo 2025. Dagdag pa niya na maabot sa 2,000 na ebidensyas ang nakuha hali sa mga operasyones, kasabay na ang mga tuulang ning tawo, hayop, mga personal na gamit, asin iba pang artifacts. Nagsairarom ang mga, pinagpasairarom ang mga narecover na saman iba-ibang forensic examinations, arog kan DNA testing, dental asin anthropological analysis, alagad na didipisilan ang mga otoridad sa pag-aram kan pagkakamidbid dahil sa acidic na tubig asing halangkaw na temperatura kan katubigan na nagpapakaska sa pagkaraot kan mga tulang asin DNA. Dahilan kay ini pinag-adalan kan PNP ang paghagad nin tabang sa mga laboratorio sa ibang nasyon kasabay na ang Japan asin sa University of the Philippines tanganing mapakusog ang proseso sa pagbimidbid kan mga bangkay. Nagpatanid ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP sa publiko na dai pagtutukan ng laser beams asin iba pang mga high intensity lights ang mga eroplano dahil pwede ning magdara ning peligro sa kaligtasan kan paglayog. Sinabi kan CAAP na ang laser illumination pwedeng makaafektar sa paghiling kan piloto asin magdaranin parametras na disorientasyon na posibleng makaafektar sa ligtas na operasyon mantang nasa ere o mantang naglalanding or nagte-take off. Sinabi pa kan ahensya na makusog na ipinagbabawal sa irarom kan Civil Aviation Regulations ang pagpapailaw o pagtutok nin laser beams asin iba pang haralangkaw na intensity lights sa mga eroplano. Kung mapapatunayan, pwedeng umabot sa 3 taon na pagkakapreso ang posibleng kahampangon ka nagkasala, multang 50,000 sa kabangang milyon de pesos depende sa magiging disposisyon asin desisyon kan husgado. Ultimong detalyes kan bareta, pigbubusol na kan Department of Trade and Industry na masairarom sa Mandatory Product Certification Program ang mga solar energy equipments aro kan solar panels asin baterya tanganing masiguro ang kaligtasan asin kalidad kaini. Sa irarom kan draft Department Administrative Order na ipinagpreparar kan Bureau of Philippine Standards o BPS kan DTI kay puhan na magkuaning sertifikasyones hali sa gobyerno ang mga manufacturers asin importers kan mga solar power components bago maipabakal ang sa indang mga produkto sa Pilipinas. Sakop kan propwesto an man iba-ibang kagamitan na pinagagamit sa solar photovoltaic systems, kaibanan ang solar panels, battery energy storage systems, inverters, charge controllers asin mga kable na pinagagamit sa residential asin commercial installations. Kung maaprobarad ang regulasyones, ipapautob ini sa parehong lokal asin importadong mga solar products. Sa pangarang ka nagsururat ka ng informasyon sa Pangenot asin Supervision ni News Director Bardela, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, Mega Force Patrol. Sa Master Control si Tata Nems Flora, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marhay na hapon. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online, a world of smart play and luxury entertainment now in your